gabi eh. Summer? Enggak ako dito eh. Sa may katanay. Ganda to yun. Ako lang sa kayo mong pandi. Kidney. Para di ka maglisod eh. Busy kayo yung kamot. Relax ka. Oh, nandiyan yung mic, sir. Hello. Hi ma'am. Yung gabi eh. Sige pa. Wait, sir, ha? Sige ma'am. Or sorry. Wala, sir. Sige pa. Ay, sir, okay ba magpa-put here, there? Sige pa. Ayan, gano'n ka. Ako lang ilak, mama. Oh, Para di sige matangkat pa. Sige ma'am, sakay. okay na, sir. Okay na ka.